Semper e ta draai bek na kon bo ta sinti di bo mes, kon bo ta pensa di bo mes, kiko ta e perspektiva ku bo tin di bo mes. Semper e ta draai bek riba esei. Anto mi ke mi kier share ku bosnan den e video di awe. Welcome, bon bini na un otro video di Ban Papia episode ku Vi. Bo mes sa, nos ta bay get down, nos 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 ta bay get into some things baby. Nos ta bay papia, nos ta bay hasi te un tiki kayente pa bosnan. Anto den e video di awe lokual ku mi kier a papia ku bosnan ta, pakiko ta importante pa bo pensa haltu di bo mes? Mi ta kere ku mi a yega hasi varios video papiando dje kos aki pero anto tur ora mi ta hasiel den un perspektiva di ehèmpel. Anto mi sa ku nan ta hopi dip pero mi kier pa bo komprondé i sa pakiko e ta importante pa bo pensa haltu di bo mes. Pasobra ora ku bo ta un hende ku bo ta pensa haltu di bo mes bo ta bai haña bo den situashonnan kaminda hendenan ta reflehá bèk ariba bo. Mane un bon ehèmpel ku mi ku ku ta hopi funny ta ku si bo ta un hende bunita anto bo ta bo tin un resting bitch face hendenan ta kere ku bo ta un snob òf ku bo ta kere masha haltu di bo mes òf ku bo ta kere masha kaka di bo mes kaminda ku e e djis no ta esei ora ku e tipo di kosnan ki pasa mane e compliment temponan aña hopi hende ta bisa mi. Despues ku nan konosé mi nan tabata bisa mi bo ta actually hopi chill, bo no ta bo no ta mean òf bo no ta bo no ta fresco. Anto mi tabata haña ku asina interesante pasobra hopi hende tabata asumí ku mi tabata fresco òf ku mi tabata kere mashkó pero e shit ta ku mi mester a ta asina pa asina evita getting bullied, evita getting attacked. Pasobra ora ku ami tabata bullied hopi anto mi tabata attacked hopi den diferente manera. Dus kiko a pasa? Mi mester a siña mi mes pa pensa haltu di mi mes, pasobra uniko kos ku hendenan tabata hasi tabata ataka mi, anto nan tabata kier a purba hasi mi pensa baho di mi mes. Anto mi no ta bai laga esei pasa, souiso. So mi mester train mi mes na pensa haltu di mi mes. Anto e no ta bin di un manera di mane mi ta pensa mi ta miho ku tur hende of e no tin komparashon den e tonto ki. No tin komparashon kinan pasobra mi ta komprende i sa ku kada persona ta bibando nan mesun eksperensia. Ami ta uniko, no tin niun hende manera mi. Esei ta number un. Di dos, mi eksperensia ta di mi. Anto otro hendenan nan eksperensia ta di nan. Anto tur e kosnan ku mi ta wak hendenan hasi, tur e kosnan ku mi ta desea di tin pa mi mes anto mi ta wak ku otro hendenan tin, mi perspektiva semper ta si anan tine òf anan ta hasiendo esei ke men pa mi tambe ta posibel. Dus mi tambe por tine òf mi tambe por kier. Dus ora no tin nesesidat pa kompetensia ora ku mi sa ku mi posibilidatnan ta unlimited bitch, it's unlimited. No tin limite den e tonto aki. Paso si e tine ami tambe tine. Pasobra e ta djis esei semper tabata un manera ku ami tabata wak. Awo kiko ta pasa ta ku esaki ta un otro manera pa yuda bo saka bo di e posishon di kompará. Ami nunka tabata kompará mi mes, period. Pa mi nunka la make sense. Pero mi ta komprendé i sa ku e ta un mechanism ku ta pasa hopi òf e ta un eksperensia ku nos tur ta bai pasa den dje some way somehow pasobra esei ta e úniko kos ku bo ta wak ta wòrdu kon bo ta bisa tonto ki ehekutá mane bo ta wak kon mane hendenan intentionally ta compare pes mane kompetensia ta eksistí òf komparashon ta eksistí pa yuda e otro persona bira mihó pero kiko ta pasa hopi hende a sak'é fo'i e kòntèks anto nan ta but'é den e kòntèks di di mi tin ku kompetí ku bo pasobra mi por pa mi tin lokual ku bo tin anto that's sick that is that is sick pero e ta eksistí tin hendenan ku ta letterlijk pensa asina aki so ora kiko ta pasa si abo ta pensa asina. Un dje kosnan ku bo por hasi pa yuda bo saka bo for e shit ei ta bo tin ku pensa ku bo tin ku djis shifte e tur kos ta perspektiva dje. Real shit. Tur kos ta perspektiva. Bo tin ku shift bo mesun perspektiva anto pensa un manera diferente di e situashon. P'esei jealousy no ta no ta no ta make sense pa mi. Jealousy en envies ta alto emoshonnan ku mane nan tur ta pan den mi opinion of den mi understanding tur emoshonnan ta bin di desire. Anto ta tin diferente ruta ku desire por tuma. Desire, den desire bo tin jealousy, bo tin envy, bo tin want, bo tin obsession, lust. Bo sa, bo tin tur e kosnan dushi. Pero tur kos ta depende fo'i ki ruta. Bo semper tin dos ruta. Awor, bo por ta jealousy di un manera ku en bes di ta jealous bo ta inspira òf bo ta motiva òf bo ta djis den kompetensia. Anto bo ta pensa ku bo tin ku kompetí ku e persona aki anto bo ta envy nan anto bo kier lokual ku nan kier anto bo ta pensa ku no ta posibel pa bo. Being inspired ta bo ta pensa ku ta posibel pa bo. Ku djis pasobra e persona ei tene awor awor aki ta posibel pa bo pasobra e persona ei tene. Boom. Period. Open door. Pero ora ku bo wak e manera ku mani awor mi tin ku bai kompetí ku e persona aki, mi mester hasi esaki pa mi tin esei. Mani bo ta bai den e direkshon kaminda ku bo ta bai kuminsá pensa kosnan malicious. Anto e ta un e ta un human nature thing, e ta something that happens with all of us. Pero mi kier pa bo komprende i sa esaki pasobra esaki ta bai yuda bo kambia. Pasobra abo tin e choice, bo tin e choice. Kiko bo ta bai hasi? Bo ta bai envidia hate of bo ta bai ta inspira anto motiva? Bo tin ku pick and choose, bo tin ku pick and choose a side. Dus era esei ta un dje kosnan ku por yuda bo pa pa bo stop di kompara bo mes. Pasobra bo tin ku pensa tur kos ta posibel pa bo. Kon abo ta pensa di bo mes? Kon abo ta sinti di bo mes? Anto esei semper lo reflehá bèk kon bo ta sinti di otronan. Anto mi kier a share tur e kon aki pasobra lokual ku a inspirá e video aki tabata un per mi tabata share picturesnan di tur e biahenan. Anto un persona mi tin ku kambia e battery one second. Ok nos ta bèk den tonto aki. So mi tabata share e picturesnan di mi biahe anto e persona aki a reply anto el a comment bane den kada un di e picturesnan mi tabata quote something anto den un di e potretnan mi a quote top view awo mi a quote esei pasobra e angle di kon e picture a wordo saka anto e un persona a comment anto nan a bisa mi hahaha top view antes bo ta den top. I was like, ora ku mi wak koe, mi mi prome instinct tabata sowieso mi semper ta den top. Anto mi no ta den top pasobra whatever it is ku abo ta kere ku top ta. Ami ta den top pasobra mi ta sinti manera mi ta the latest bitch, manera mi ta bibando e eksperensia di mi bida, sowieso mi ta den top. Awor kiko ta pasa ta E persona aki ora ku mi a lesa e comment, pasobra mi a lesa koe anto mi mester a djis sinta ku e comment ei anto djis manera ta sesa dese comment mi ta manera hmm e koe a refleha riba mi kon fo'i ki perspektiva e ta bezig ta wak ami. El a comment e koe pasobra segun e ami ta den top, segun e mi no sa kiko su top ta den su kabes. Pero mi ta asumí ke top ta pasobra mi ta biahando, mi ta post den tur e lugánan ke e ta pensa ku mi tin plaka anto ku mi ta hasiendo lit bitch shit. Pasa? Which is true. Pero kiko ta pasa ta ku e ta reflehando bèk riba mi kon di bèrdat e ta sinti di su mes. Pasobra e no ta sinti ku e ta den top. E ta bezig ta e. E energy ke koe a bin fo'i dje ta envy. E ta bezig ta envy mi. Anto e ta bezig ta envy pasobra e no tin e perspectiva ku e tambe ta den top. Paso e no ta pensa ku e ta den top. Awor mi ta bini un ehèmpel di kon e no ta pensa, kon e no ta pensa ku e ta den top. So, si ami tabata e, asina ku mi lo pensa di mi mes. E persona ku ta un persona ku ta hasiendo networking, communication, e ta design, e ta hasi yen kosnan amazing, amazing. However, e no ta sinti ku e ta den top. Paso kisas e no ta pensa ta wak e resultadonan ku e ke ainda, òf e no ta den posishon kaminda ta deseá di ta, òf e no ta hasiendo X, Y, Z amount di plaka, òf e no ta biahando hopi, òf whatever su situashon ta. Dus RPC e no ta sinti ku e ta den top. Anto ora e wak otro hendenan ku segun e ta den e mesun situashon ku nan ku e ta, pero nan ta bibando un otro eksperensia. E ta reflehá bèk riba su mesun eksperensia. Which ultimately ta bai bèk na kon e ta sinti di su eksperensia. Paso si e no ta sinti ku e ta den top den su eksperensia, e no ta bai ta den top. Anto e ta bai reflehá bèk riba mi di kon, "Ah, bo si, ah, bo ta den top, ha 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 ha." Por ta e e situashon ta djis un joke p'e, honestly. Pero mi ke djis usa e manera un ehèmpel di kon pakiko ta importante pa bo pensa haltu di bo mes. Paso esei ta reflehá bèk full bo eksperensia. Anto ora ku bo wak hendenan duna bo tipo di komentarionan ki òf bisa bo e tipo di petty shit nan ki. E ami ta haña ku e asina funny, paso ami ta djis sinta sinta anto wak mi ta djis pa mi e ta manera djis un liña, anto mi ta wak unda nan inseguridat ta. Letterlijk. So, e ta funny to me at this point, pero mi ke share ku ku boso pasobra ku un bon ehèmpel di perspektiva di pakiko kon abo ta sinti di bo mes ta importante. P'esei bo tin ku pensa ku bo ta the shit. Bo tin ku pensa ku bo ta the best. Anto bo tin ku pensa ku bo ta the bomb. Anto laga mi bisa boso otro kos. E ta so crazy. Paso ami semper tabata pensa asina aki di mi mes, anto despues tabatin tempu ku m'a lubidá, pasobra m'a get bullied, m'a get attacked. E tabata djis hopi horrible. Anto despues ora ku m'a kuminsá trip, m'a disidí ku bo sa kiko, F this. Mi ta bai kana den tonto ki manita, mi ta manda den shit kinan. Anto ora ku m'a operá mi tete, m'a bira mas pió. Anto kiko ta pasa ta hopi, hopi hende despues tabata bisa mi ku tabata tin hendenan papiando di mi, anto aparentemente e kombersashon tabata ku mi ta kere masha kaka riba mi mes, pasobra m'a hasi tete, mi kiko, yen crazy shit. Anto ami tabata mani, it's funny, pasobra tur e hendenan ku tabata papiando tur e kosnan aki, tabata e mesun hendenan ku a bully mi ora ku mi tabata mas yong. Ku a hasi mi inseguro, pasobra mi nunka tabata inseguro. Nan a hasi mi inseguro. Pasobra esei ta lokual ku hendenan ku ta bully anto attack bo ta hasi. Esei ta nan strategy. E hendenan aki ta pull up psychological strategy riba bo ku ta basta crazy. Anto ami no riba, ami no tabata sa ku tur e kosnan aki ta gewoon psychological things ku nos tin den nos DNA, den nos self. A nan tin aktivá, p'esei nan ta aktua i hasi kos di manera nan ta hasié. Pero kiko ta pasa? E ta un e ta un revolutionary trait ku a develop den nos komo humano. Dus ora kiko ta pasa e hendenan aki a hasi, nan a ataká mi dje, nan a ataká mi, nan a bully mi like like horibel. P'esei mi no tabata riba Facebook pa dies aña. E aña aki mi a habri Facebook. Bitch, mi a sera Facebook ora ku mi tabatin 14 aña. Mi a sera Facebook, òf ta 15. Mane mi no sabi tabata like I remember, oh girl, never forget, never forget. Anto dor di e mesun eksperensia einan, m'a train mi mes pa pensa haltu di mi mes. M'a kambia kon mi ta sinti anto pensa di mi mes. Anto despues m'a kuminsá trip anto e mesun bitchesnan ki ta kuminsá papia shit di mi, einan ta kaminda m'a realisá e hendenan ki no ta bon. Anto einan ta kaminda m'a realisá ku wow, e hendenan ki semper semper bo ta por haña tiponan ki. Mane, e no ta ni specific a nan, pero e ta djis un specific type. Nan ta mane un gang. Ma hendenan aki ta share e tontonan aki, nan ta djis asina. Anto e kos ku mi sinta reflehá òf e lès ku mi por a saka for di full eksperensia e ta ku nan ta djis deeply insecure. Òf no ta solamente insecure, tin hopi manera. Nos por bai den, si den psychological trait nos por bai deep, bitch. Tin diferente ángulo ku nos por mira e tonto aki. Nos tin diferente perspektiva akinan. Pero ora bo bai deep down to it, at the end of it, semper e ta yega na bai bèk na kon di bèrdat nan ta sinti anto pensa di nan mes. Deep, deep down. Deep, deep down, baby. Ora ku e bentananan ta e portanan ta será, anto tur e mask ei ta fall, anto e ora kon nan ta sinti di nan mes, anto kon nan ta pensa di nan mes, di bèrdat ta revelá. So, esei ta algu ku mi kier a share ku bosnan pasobra mi kier pa bo komprendé i sa dikon e koki ta hopi importante. Kon abo ta pensa i sinti di bo mes ta importante. Pasobra al final di dia, si bo ta hende bo ta sinti bo ta great, bo sa bo ta great, bo sa i bo ta komprondé ku no tin komparashon den e tonto aki. You are one of one, bitch. Tonto aki ta bo eksperensia. Tur e kosnan ku bo a pasa den dje ta pa bo benefisio. Period. Pasobra si no era pakiko Dios lo bota bo kinan? Pakiko nos ta kinan? Si bo no ta kere den Dios or whatever Dios bo ta kere den dje, pakiko el a bota bo kinan? Paki bo ta suppose di ta den e eksperensia ki era? It has to make sense. So e ta bai bek na bo mesun eksperensia. Kon bo ta sinti en ta pensa di bo mes. Pasobra tur esei lo bai refleha bek bo bida, bo eksperensia, e kosnan ku bo ta yama den bo bida, e kosnan ku bo ta trese aden, e kosnan ku bo ta laga pasa. Anto that's really hard to do, but you gotta do it, baby. Pasobra nos ke biba e mihó eksperensia, so we gotta do it. Bo tin ku krea e bo tin ku krea esei pa bo mes. Anto bo tin ku wake up everyday anto choose that. Even if it doesn't feel like it, bitch, I don't give a fuck. Ami, ami, ey, ora mi promé ku mi a hasi mi tetenan mi tabata sinti mane un lit bitch. Despues ku mi a hasi mi tetenan mi tabata sinti mane un lit bitch. Mane e dife p'esei mi a manifest hasi mi tetenan. Pasobra promé ku mi a hasi mi tetenan ya kaba mi tabata sinti mane un amazing bitch ku mi double double cups BH. Moesa mester a push e girlsnan up. Girl, mi tabata sinti fire. Anto despues ku mi a hasi mi tetenan mi tabata djis bibando e e fire ku mi tabata sinti kaba. So asina e ta draai. Thank you so much for watching. Mi ta spera boso a enjoy e video aki. E koki a bira full un kokinan. Pero bo mes sa, ora mi tin e juice pa bo, mi tin ku na bo. Mi ta wak boso den e siguiente. Thank you so much for watching. Bye!